Voilà, donc, i wid yebɣan ad d-yayen tura ar le direct-agi, y a pas de souci. Déjà, kan la demande, dans les demandes, ça y est, y a pas de problème. Je sais pas ma llan kra seg imeddukal-iw qui veulent faire une déclaration dagi en direct. Yella dinna Omar Krim, j'aimerais bien d-yayi. J'aimerais bien, il va venir nous donner. Meskin iɣaḍ-iyi Seddiq-nni. Ih, iɣaḍ-ik, iɣaḍ-ik. Mi ẓriɣ belli isem-agi, isem i nessen. Donc voilà, j'attends que vous m'envoyez la demande ad tkecmem, il n'y a pas de souci, on va échanger un petit peu avec une personne qui veut venir discuter. Azul fell-ak. Azul a Sirem, ça va? Amek telliḍ, tgerrzeḍ a gma? Labas, tselleḍ-iyi bien yaxi? Ad k-selleɣ, ih. Ok, voilà. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ lḥaǧa ɣef wayen i yeḍran irkel nekkini. Donc, je pense, argaz-nni mačči d aɛdaw n Meɛtub. Mačči d aɛdaw n Meɛtub, tout simplement, ihedder xilla armi yeɣleḍ. Après, ayen i d-iḥka, ur t-uminen ara Leqbayel, ḥṣan akk, ḥṣan akk ur tettɛeddi ara teqsiṭ-nni. Ur tɛeddi ara. Fehmeɣ. Donc, keččini, je pense, tura terripondiḍ yelha. Mais je pense, ça mérite pas akk ad terripondiḍ akk. Parce que Leqbayel akka tura, répondin-as en quelque sorte. Iban twalaḍ les commentaires, twalaḍ acu s-répondin akk lɣaci. Donc, il a eu ce qu'il méritait, c'est bon. D aya i sɛiɣ ad k-d-iniɣ. Swaswa, swaswa a gma, fehmeɣ-k-id. Bon, après tout, d ṣṣeḥ, ça vaut peut-être, yezmer lḥal, ça vaut pas le coup ad s-terreḍ lǧawab i ubudu, i qqaren. Mais ilaq ad teẓreḍ belli quand même c'est une atteinte qui est grave. Et si tu laisses passer cwiya-agi, azekka ad d-iffeɣ wayeḍ s lḥaǧa ḥerǧa encore pire. Tfehmeḍ-iyi? Et en l'occurrence, ma d nekk ara nekkni, akken i d-tenniḍ, kkren-d yakk Iqbayel. Nekk, j'ai décidé de faire un petit live où je discute, parce que tura, akken i la attaqué xayi, zemreɣ ad attaquer ula d netta. Mais je n'ai pas rentré dans l'attaque. Je suis rentré dans, amek ara k-d-sfehmeɣ, dans le constat. Je constate ses paroles, je constate ce qu'il a dit, et je suis choqué. Akken daɣen, je pense que ula d kečč, tu es choqué. Akken daɣen, on est choqué. Juste kan ad k-d-gezmeɣ awal, on est, nekkini d yiwen, je suis fan n lɛebd-nni. Mais après, à force, il parle trop, il dit n'importe quoi, yetteffeɣ au sujet, iɣelleḍ après. Donc, akka i k-d-nniɣ, keččini la réponse-inek truḥ-d sage. Surtout, tdemandiḍ-d i mer des conseils. Peut-être je suis pas bien placé ad k-fkeɣ les conseils, mais ur ttrépondi ara s la vulgarité. Qqim kan akkagi, calme, ur hedder ara xilla akken ur tɣelṭeḍ ara. Et puis voilà, répondin-as Leqbayel, il a eu ce qu'il mérite, dayen. Acu as-txedmeḍ? Merci, merci pour ton conseil, mon ami. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. En plus, après, tenniḍ-d yiwet lḥaǧa, tenniḍ-d apparemment yessawel-awen-d azekka-nni, ma azekka-nni tura diɣen, ma yella yessawel-awen-d, thedreḍ ayen i d-tenniḍ tura, donc il a dérapé beaucoup plus azekka-nni, xaṭer ur uɣal ara ar deffir, il a insisté deg wacu d-yenna irkul. Wala, nekkini ttabaɛeɣ les lives-ines, ur d-ssawleɣ ara pour rien, parce que ttabaɛeɣ les lives, ssneɣ lɛebd-nni en quelque sorte. Donc, yernu ur ḥṣiɣ ara ayɣer tura qqareɣ-d diɣ lɛebd-nni, ayɣer ur tezmireḍ ara ad t-id-tadreḍ? Ayɣer ur d-tenniḍ ara isem-is, neɣ tettraǧuḍ ad t-id-nini nekkni, neɣ? Aya ḥwaǧeɣ ara win ad t-id-yini, ḥwaǧeɣ nekkini ma ad t-id-tadreḍ déjà kečči ma ad t-id-tadreḍ, ilaq ad t-id-tadreḍ s yisem-is n ṣṣeḥ. Justement, nekkini, imi t-id-tadreḍ ara keččini, prouveɣ ad t-id-tadreḍ diɣ nekkini. Mais sinon. Tzemreḍ ad t-tadreḍ, y a pas de problème. Le problème, ilaq ad t-id-tadreḍ s yisem-is n ṣṣeḥ. Ah, ok. Neɣ aya? Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id. C'est pour pas porter préjudice à des gens qui sont de sa famille, qui sont mes amis. Parce que ma d-hedreḍ yaf s yisem-is, ilaq ad tseddeḍ nom de famille. Nom de famille, la famille-nni, ssneɣ yaf ad rec la iḥemmel yiwen as ktar, zeɛma ktar baba-tsen. Donc voilà, faut pas porter préjudice daɣen, ad tsedduḍ toute une famille. Mais en tout cas, je te remercie pour les conseils i d-tefkiḍ. Tamuɣli-agi-inek, sliɣ-as, crois-moi. Et je te remercie. Tanemmirt-ik, ar ass nniḍen, qqim kan akken telliḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, merci beaucoup. Akka ya ḥbibi, ad iɛin Rebbi, ad ken-iɛin Rebbi. Bon courage, bon courage, ṣaḥit, merci. Ad sɛiɣ une autre personne avec qui on va pouvoir échanger. Adel, normalement, je t'ai envoyé une demande d'acceptation d'ailleurs. Fell-ak, a imeɣnas. Azul fell-ak a Yasirem. Amek tiliḍ, tgerrzeḍ? Wallah, a xuya, swal fell-ak, kuni bien irkelli. Ça va, ça va. Ansuf yes-k, tefkiḍ-d tamuɣli-inek. Lɛeslama-k ula d keččini, yerḥem waldik, tanemmirt-inek ula d keččini, mi d-terriḍ tiɣri, tegreḍ-iyi-d ar live-agi-inek. Wa bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ kra n wawalen a Yasirem, i ɣ-tefka teswiɛt ass-agi ad nehḍer cwiya, akka ad slen akk lɛibad akka yid-k deg live-agi-inek. Oui. F wayen d-yeḍran akk ussan-agi f Lapuni-agi, ad k-iniɣ, Lwennas tura acḥal ayagi mi yewweḍ leɛfu Rebbi, plus de 20 ans-agi tura. Mazal ttilint temsal akkagi à chaque fois f Lwennas. J'espère tesleḍ-iyi-d bien. Nniɣ-ak mazal ttilint akkagi temsal akkagi f Lwennas. D acu akken d-nniɣ keččini seg yina tenniḍ-d awal d lɛali-t, tenniḍ-d Lwennas, ɣas ur tecfiḍ ara keččini tura, malgré kečč i d-ixedmen live-agi, Lwennas yesɛa leḥbab-is, yesɛa tafamilt-is, Bien sûr. Yesɛa weltma-s, yesɛa icennayen i iɣenna, wid d-yeddan deg ubrid-is. Akka, je pense ugad-agi ara d-yefken tamuɣli-nsen, ad fken l'avis-nsen, témoignage-nsen ɣef Lwennas. Tout à fait, tout à fait. Voilà. Bac yeɛni akken i k-d-nniɣ kan, akken d-nniɣ akken kecc nehḍur seg dinna, Ɛmiruc n Tubiret, nekkini n Tubiret. Akka? Swaswa. Bac ad nehḍer kan awal ar d-yekfu. Akka neɣ mačči akka? Axaṭer des fois bac, ilaq ma nesqerdec tamsalt, ad tt-nesqerdec kan ma tekfa, akka? Swaswa. Ɛmiruc d yiwen umdan akken d-yenna gma-tneɣ-nni seg dinna, iheddren aṭas. Akka? Nekkni Leqbayel daɣen akid. Leqbayel, ilaq ad nehḍer daɣen akid, mliḥ tidet ula fell-aneɣ. Nekkni nettḥemmil ugad iheddren s waṭas. Akka? Tout à fait. Yiwen ma tefkiḍ-as asawaḍ ihedder, ala ihedder, tefkiḍ-as asawaḍ ihedder s waṭas, tettserfiqeḍ-as s waṭas. Akka? Swaswa. Ad yas wasmi ara yecceḍ. Ad yas wasmi ara yecceḍ, ad yali ccan-is akken qqaren akken. Normalement, Ɛmiruc avant ara yelḥeq ad d-yini lehdur-agi, ad imeyyez cwiṭ. Kan mačči. Ad imeyyez cwiṭ. Akken yettmuqel ɣer tmuɣli-inu, akken qqaren. Parce que xaṭer kid leḥwayeǧ-agi-na, neɣ lukan tura ad d-yebded yiwen tura, deg live-agi kan tura, akken i d-tegreḍ tiɣri keččini, yiwen c'est un ami n Lwennas, iɛac-d yid-s, kulci win, balak ad d-yebded yiwen, ad d-yerr tiɣri yiwen yellan dinna sur scène, deg la scène akken i tt-id-yeḥka akken i tura Ɛmiruc neɣ ḥaǧa, ad d-yini tidet akken qqaren akken. Oui. Umbeɛd ur nkeččem ara akk deg leḥwayeǧ-agi, wa ad yekkat wa, wa ad yeqqar akka, wa ad yeqqar, xaṭer ass-agi ttefriqen kan, d afraq kan ara nefreq. Exactement. D afraq kan ara nefreq gar Leqbayel akken qqaren akken. Mačči d tadukli ara nesdukkel. Wa Rebbi, d ḥaǧa ara ɣ-iferqen, ad nebɛed fell-as. Nettqellib, nekkni toujours nettqellib l'union, tessneḍ-iyi comme, ay aḥbib, tessneḍ-iyi a gma. Exactement. Le problème, c'est juste des fois, rennun zzit ɣef tmes. Nekkni déjà, aql-aɣ ma d-tadreḍ Meɛṭub Lwennas, d times i nesɛa deg wul-nneɣ. Mais ma tafeḍ yaba d amigad-agi, rennun zzit ɣef tmes. C'est-à-dire, tura wagi, yeẓra belli yezmer ad ixelleṣ, ad ixelleṣ la facture de beaucoup, beaucoup de choses i yeɛnan i Lwennas. Bien sûr. Et parce que, voilà. Ki d-iniɣ kan tidet. Wwḍen à certain moment. Neqqar ara Ɛmiruc, il a chanté, neqqar ara daɣen kul d-nini tidet akk f lɛibad akken, mačči akka. Tura aql-aɣ meqqrit, necfa-d Ɛmiruc asmi yeɣna f Swaswa. Politique engagée, lawan n terrorisme, lawan n kullec, rien n'empêche. Akken, mačči akka. Ur t-neɛqim, nesɛa yiwen n rebelle di Lwennas, yemmut, kan mačči akka, ad t-yerḥem Rebbi. Ur nezmir ad d-nini yella un rebelle, neɣ ad d-nini un deuxième rebelle. Tagi d tikti-inu daɣen, d tamuɣli-inu, nekkini balak. Tili ara, bien sûr, tili ara, d ayen ibanen. Lwennas, ayen i ɣ-d-yeǧǧa Lwennas. Neqqar keččini seg lina ur tecfiḍ ara. Ula nekkni balak Lwennas ur d-necfi ara, neɣ mi Lwennas, ma ttwaliɣ belli Lwennas mačči d win ara iṣebren i yiwen. Allô, Adel. Waqila truḥ la connexion-inek a gma. Bon, c'est pas grave, ad d-tuɣaleḍ, y a pas de souci, y a pas de problème. Allô. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan, a gma Asirem, amek tettiliḍ? Aql-aɣ ngerrez, i keččini a Dda Ḥmed? Wellah, ar tura kan i d-kecmeɣ, c'est-à-dire, je suiviɣ ara mliḥ sujet. Meḥsub ur suiviɣ ara mliḥ mliḥ. Ur ẓriɣ ara lukan ay Dda Ḥmed, tura k-d-iniɣ ɣef le sujet. Ad nehder ɣef yiwen urgaz imergit s umayen-agi. Ɣef acu nehder a Dda Ḥmed? Ɣef Ɛmiruc, c'est ça. Ɣef urgaz-nni, ah. Voilà. Donc, acu ara d-iniɣ, tura, kra k-d-iniɣ ɣef lḥaǧa. On peut tous raconter leḥwayeǧ sur un homme public. Oui. Et on doit accepter. Xas d tidet, xas d lekdeb. Meɛtub Lwennas, c'est un homme public. Meɛtub Lwennas, c'est un acteur. Meɛtub Lwennas, c'est un enfant de tout le monde. Ttekkin akk medden deg-s. C'est un père de tout le monde. C'est un frère pour tout le monde. Meɛtub Lwennas, d tagmat, d tayemmat, d tababat, sɛan akk medden le droit ad d-inin lḥaǧa fell-as. Donc, kra n win ad d-yinin lḥaǧa fell-as, ad teqqim kan gar-as d yiman-is d Ṛebbi-ines. On doit pas condamner une personne. Zemreɣ ad d-iniɣ nekkini, nnuɣeɣ d Lwennas. Xas, bon, ay d-slen lɣaci. Nnuɣeɣ yid-s, reggmeɣ-t, ireggem-iyi. Un exemple, hein. Akka, ay d-slen medden. Mais personne ne peut me dire c'est vrai ou c'est pas vrai. Akka, je peux imaginer une scène, ad tt-id-iniɣ. Yiwen ur yezmir ara ad yi-d-yini d ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ. Pourquoi ? Parce que Lwennas Meɛtub, c'est comme si, ẓriɣ amek ay ttfehmeɣ, il appartient à tout le monde, medden akk ssnen-t, medden akk ttwalin-t, medden akk, c'est un homme public, voilà. On doit accepter. On doit accepter et on doit plus parler de ça. Axaṭer aṭas i d-yennan ɣef Lwennas uqbel Ɛmiruc. Aṭas i d-yennan, semmeḥ-iyi, lukan ad nuɣal ar deffir, aṭas i d-yennan ɣef Lwennas leḥwayeǧ, dɣa d yiwen i Kanada, ur ttadreɣ ara isem-is, mais plus tard je vais le dénoncer, tura teǧǧa akka, ihedder ɣef Lwennas leḥwayeǧ ur t-iqebbel ara leɛqel. D'accord. Tura Dda Ḥmed, ssawleɣ-as nekkini, ad yessemḥu kan awal-ik meqqar, parce que c'est très important. Tura tenniḍ-d imi Maɛṭub Yunes, imi Maɛṭub Yunes c'est un homme public, on peut dire ce qu'on veut. A Dda Ḥmed, avec mes respects, Maɛṭub Yunes, c'est pas un, amek ara k-d-iniɣ, un lieu public. Dda Maɛṭub Yunes, c'est quelqu'un qui a reçu, semḥ-iyi a Dda Ḥmed, excusez-moi, avec tous mes respects. Maɛṭub Yunes, c'est quelqu'un qui a reçu sept balles dans le corps, dont une balle dans la tête. C'est quelqu'un qui s'est battu toute sa vie pour la Kabylie, pour les Kabyles, dont Amirouche fait partie. Il n'a pas à tenir des propos pareils. Quel que soit ce qu'il est pour Maɛṭub Lwennas, nekkini je suis son neveu, well, c'est son frère, well, c'est son ami, well, d baba-s, well, on ne peut pas tenir des propos pareils sur quelqu'un qui a été assassiné. Et pourquoi attendre 22 ans pour porter des propos pareils sur un homme qui a été assassiné? D ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, d ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, ay, semḥ-iyi a Dda Ḥmed. Non, non, arǧu, arǧu, arǧu. Moi, ur ẓriɣ ara ce qu'il a dit. Non, ce qu'il a dit, sur le fait que c'est une personnalité publique. Une personnalité publique, on peut dire ce qu'on veut. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d tidet. Mais on parle de Maɛṭub Lwennas. Mais écoute, écoute. Et on ne peut pas se permettre de dire que Maɛṭub Lwennas, a Dda Ḥmed, parce que cfiɣ nekk akked-k, on a discuté au téléphone, hein, je le dis devant 300 personnes, nekk akked-k, on a discuté au téléphone. À un moment, j'avais des griefs contre cet homme par rapport à kra n lehdur i ihedder. Umbeɛd, on a discuté nekk akked-k au téléphone pour prendre un café akked-s, pour discuter, akken ad s-nefru, netta yeffeɣ-d si ḥerǧat nniḍen, ikesser ɣef la mémoire n xayi, ikesser ɣef la mémoire n baba-tneɣ yakk Maɛṭub Lwennas, i tagi ur tt-isemmaḥ ara leɛqel. Bon, cakini, ẓer i k-d-iniɣ, nekkini, keččini, je te connais, nemyussan, nettqeṣṣir. Nekkini asmi sɛiɣ un conflit kečč d Ɛmiruc, j'ai essayé de régler ce problème. Akka neɣ ala? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed, oui. Voilà, ad d-greɣ, tella yemma-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥudd aḥunu fell-as, ssawel-as, msefhamen, c'est bon, tefra temsalt. Nniɣ-as i Ɛmiruc, a weddi, tixxer-aɣ akk i txerxic-agi. Bon, tura acu d-yerna nniḍen, nekk ad k-d-iniɣ ur ẓriɣ ara, yeɛni, exactement d acu d-yenna. Sincèrement, ma ẓriɣ. Pour résumer, en gros, Lwennas Maɛṭub yella dans un mar, ḍewren-as xemsa yabad, ad t-bbin s yeḥnak, d Ɛmiruc i t-iḥudden. Voilà le témoignage n wergaz-agi. Bon, nekkini zemreɣ azekka ad xedmeɣ un live, ad d-iniɣ Lwennas, ruḥ anda t-wten imeqlaɛ, d nekk i t-iḥudden. C'est-à-dire, ça me servira à quoi déjà? C'est primo. Ṣaḥit. Parce que tis snat, c'est pas le moment de le dire, je vais dire la vérité. Merci. Tis tlata, diɣen taki d win ay d-ismeḥsen, ma yella yefka lqima i wayen ad d-iniɣ après 22 ans, amek akken i tura ẓẓayet teswiɛt ciṭuḥ diɣen, akka neɣ xaṭi. Swaswa, ouais. C'est-à-dire, donc, c'est comme si, ma k-yini yiwen, a weddi, dis bonjour, dis bonjour et tu passes. Ruḥ ɛeddi, ini-as bonjour, tɛeddiḍ. Ulac, xaṭer des choses comme ça, c'est pas akka d-tenniḍ après 22 ans, après, tura argaz-agi, tura ma d ṣṣeḥ, yella wannect-a. Gar-as d Ṛebbi, gar-as d yiman-is. Ma d ṣṣeḥ yella wannect-a, ma d ṣṣeḥ yella wannect-agi, neɣ ma ulac, ma llan des témoins, ad ssiwlen, ad d-inin yella waya. Akka pour finir, mettre fin à ça. Netta diɣen takit ma yenna-t-id, yesɛa des témoins. Le patron du bar. Teqqar dans un bar, il y a un patron, non? Il y a un serveur. On peut vérifier, on peut contrôler, on peut chercher après le serveur. Mais quelle est l'utilité, a Dda Ḥmed, de devoir faire tura des lives où on perd du temps, on perd de l'énergie, on va convoquer des gens, on va chercher, on va faire des trucs. Acimi akk l'énergie-agi, ad nesɛetteb iman-nneɣ di ccway-agi, on va pas la passer à faire quelque chose de positif pour la mémoire de Matoub Lounès? Pourquoi on va gaspiller notre énergie dans des histoires qui n'ont ni queue ni tête, avec mes respects? Oui, c'est vrai, nekk ddin n Rebbi, acu yettɣiḍ lḥal justement d annect-agi. Kkateɣ amek ara semlileɣ ddin n Rebbi d Leqbayel-agi, mais à chaque fois, iqqers userwal xiḍ-it, iqqers ugecrir xiḍ-it, iqqers taɣeggaḍt xiḍ-it, iqqers, a ddin n Rebbi, melmi ara nqeɛɛed akk aḍar? À chaque fois, tura, quand ça vient de quelqu'un i yettferriǧen, ad s-naf aqerru-s, mais quand ça vient de quelqu'un qui cherche l'union des Kabyles, yettaɛer lḥal, c'est normal ad k-iɣiḍ lḥal, ad yi-iɣiḍ lḥal. Nekk ɛni ur yettɣiḍ ara lḥal ad sleɣ akka des paroles comme ça, ad yi-iɣiḍ lḥal. D'ailleurs, l'objectif, c'est quoi ? Je te jure, demain, je vais l'appeler. L'objectif, c'est de dire que dans un bar, un jour, il a défendu Matoub Lounès. C'est ça l'objectif. Donc l'objectif, c'est se valoriser. Ouais, c'est possible. Wellah ma zemreɣ ad k-d-répondiɣ, xaṭer nniɣ-ak, yiwet tikkelt, yiwet tmeṭṭut iwet-itt wergaz-is. Iwet-itt wergaz-is, umbeɛd truḥ ar taddart, teccetka i taddart, tenna-as: "Iwet-iyi wergaz-iw, muqel acu yexdem, muqel acu yexdem, muqel acu yexdem." Umbeɛd nnan-as taddart, nruḥ ar umɣar azemni. Qqaren amɣar azemni, le sage du village. Zik llan imɣaren, zik mačči d ccix lǧameɛ i iḥekmen tudrin. Ce qu'on appelle amɣar azemni. Ruḥen, tewweḍ ar umɣar azemni-nni, tekcem, teḥka-yas. Ha-t acu yexdem, iwet-iyi, ha-t ccami, ha-t wihin, ha-t wihin, ha-t wihin. Ay, tenna-yas: "Aha tura yelli, ruḥ ad tuɣal s axxam, azekka ad nwali." Ad teffeɣ-d, nnan-as i taddart: "Acu m-d-yenna?" Nnan-as: "Win d amɣar azemni, wina ur yeswi ara akk, wina mačči d lɛebd akk, xas qaqret akk i taddart-agi." Sawlen-as, ruḥen ar ɣur-s, nnan-as: "Ay amɣar azemni, zeɛma kečči d amɣar azemni, ad tefruḍ timsal, tameṭṭut ahan yessefsed-itt akk wergaz-is, ad s-teqqareḍ ruḥ ar azekka uɣal-d." Yenna-yas umɣar-nni, yenna-yas: "Bon, nekkini sliɣ-as, teḥka-d. Ilaq ad ẓreɣ argaz-agi diɣen, d acu ad d-yini." C'est-à-dire, pour faire un jugement, ilaq ad tesleḍ i wa, ad tesleḍ i wa. Akka neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ. Voilà. Tura, umbeɛd, asmi, de toute façon, mi kfiɣ, semmeḥ-iyi kan, yusa-d Ɛmiruc, han il est live, très bien, très bien, très bien. Umbeɛd, semmeḥ-iyi kan, umbeɛd syenna, après, amek i s-qqaren, amɣar, enfin, tameṭṭut-nni, nnan-as: "Ihi, atan yesɛa lḥeqq umɣar-agi, yesla-yam-id kemmini, ilaq ad tsel i wergaz-im." Ruḥen ad d-awin argaz-is, ufan-t nɣan-t. Ṣafi, ṣafi, tu vois, anwa iḍelmen? Ṣafi, d tameṭṭut-nni i iḍelmen, tenɣa-t. Tfehmeḍ a Baba? Donc, ilaq s leɛqel kan. Tura ilaq, tura Ɛmiruc daɣen, il faut l'inviter, siwel-as, ad d-yessefhem d acu d lmeqsud-is, d acu i yebɣa. D acu d wagi. Tura, xaṭer llan wiyaḍ ḥemmlen la polémique, ḥemmlen ad neǧɛen, ḥemmlen ad weqmen, ad, tfehmeḍ, ad ẓẓiẓen ayen, ad gezmen ccwami, u yerna ad k-d-iniɣ Ɛmiruc quand même akken yebɣu yili. Ɛmiruc mačči d menwala, après tout, c'est pas ça le problème. Le problème, c'est ce qui a conduit à cette situation. Awufan, ass-nni ad yessusem, ur yettili akk wannect-agi. Aya. Tura, ma yenna-t-id d'une façon, ça dépend de amek i t-id-yenna Ɛmiruc, est-ce qu'il yenna-t-id d'une façon, ccɣel, avec haine, neɣ yenna-t-id, ur ẓriɣ ara, nekk wellah ma walaɣ, ma sliɣ ccɣel-agi. De toute façon, tanemmirt, ad hedreɣ akked-s, y a pas de problème. Voilà, tanemmirt-ik. Ruḥ kan ssawel. Ahmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ciṭ-agi lweqt i ɣ-d-tefkiḍ. Je vous remercie avec mon plus grand respect. Netta d ayen yelhan. Bɣiɣ kan ad wen-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa. Surtout keččini, ilaq-ak c'est le temps ad tebdiḍ akka, ad txedmeḍ les lives pour unir un petit peu les Kabyles. Xaṭer neḥwaǧ-ik keččini, neḥwaǧ-ik deg waṭas n leḥwayeǧ. Acḥal-agi bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ. Nniɣ-as i yemma-k yumayna, keččini, ilaq ad txedmeḍ les lives. Neḥwaǧ-ik aṭas, aṭas, parce que tu es un témoignage, d rriḥa Lwennas diɣen quand même. Tu es vraiment un témoignage. Ilaq ad teqqimeḍ di lebda, ad txedmeḍ akka des lives. Kul ssmana ilaq ad k-waliɣ. Ḍebber aqerruy, kul ssmana heggi-d asujet. Yerbeḥ, yerbeḥ a Dda Ḥmed. Ok? Yerbeḥ. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed. À plus tard. Tanemmirt. Alors, han yusa-d Ɛmiruc, donc on va discuter avec lui. Je lui ai envoyé la demande de connexion, j'attends. Amiruc, ɛawed ceggeɛ-iyi-d, s'il te plaît, voilà. Très bien. Allô. Azul fell-ak. Azul a Yasirem. Azul. Azul fell-ak. Tebɛeɣ-d live-agi-inek, tebɛeɣ-d amezwaru-nni, tebɛeɣ-d wis sin-agi. Il y a pas de souci a gma, je suis là, frère. Je suis là, comme hedreɣ akked déjà en privé, comme un petit frère, hedreɣ akked yemma-k comme une sœur, hedreɣ-d i yimdanen, hedreɣ-d i Yiqbayliyen, hedreɣ-d i Teqbayliyin. Oui. Crois-moi, c'est le fond de cœur qui parle devant tout le monde. Moi, j'ai rien à cacher. Peut-être sur cette histoire, j'ai réagi très mal. Je l'ai dit et je le redis encore mille fois. Pardon. Soit i twacult n Lwennas, soit i les vrais, les vrais i iḥemmlen Lwennas, i leḥbab-is, i twacult-is, i wigad akk f wacu ɛziz Lwennas, balak ahat je suis le seul qui le dit haut et fort, ɛeddaɣ i le stade de la rebelle, j'ai toujours dit mon prophète. Alors, je ne vois pas aujourd'hui comment je vais faire une erreur de manquer du respect à Lwennas. C'est comme si je le manque à mon propre père. Mon propre père, il est mort par balle. Lwennas, il est mort par balle. Pour moi, c'est mon deuxième père. Même akken i xas akken, on a presque le même âge. Ixlef-iyi ciṭuḥ, mais mačči s waṭas. Asmi yemmut, paix à son âme, di République. Amirouche, je crois que c'est ta connexion qui a un problème. Renvoie, je garde une demande, non ? Après, il n'y a pas de souci, je t'attends, je crois que tu as un problème de connexion. Voilà, très bien, c'est bon, je t'ai rajouté. Oui, mais asmi yemmut di République, je pleurais comme un enfant. Parce que on a perdu un brave homme. C'est pas n'importe qui, Lwennas Matoub. Ur d-yewwi ara umeddaḥ di teqsiṭ i wakken ad d-ḥkuɣ taqsiṭ-nni. C'est pas l'heure, c'est pas le moment. Je m'en veux à mort, à mort, j'ai pas le droit, parce qu'on a beaucoup d'adversaires. On a beaucoup d'adversaires. Ama i Lwennas, ama i tmurt taqbaylit, ama gar-aneɣ. Je te parle sagement, lɣaci atan ad ttmeḥsisen. Ur tt-id-yewwi ara akk umeddaḥ di teqsiṭ. Mais semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan, ma leɛnaya-k, iruḥ, maca iruḥ lxir, parce que tefkiḍ-asen i waɛdawen aɛekkaz s wacu aɣ-iwet. Voilà l'erreur i xedmeɣ, ruḥeɣ dinna. Ruḥeɣ zeɛma, pour moi, ad d-ssakiɣ Leqbayel, pour leur dire, on a des adversaires. Aziɣ c'est une erreur. C'est vrai, c'est vrai, je suis tout à fait. Ayen i d-nnan ad t-qebleɣ. Ayen i d-nnan Leqbayel ad t-qebleɣ, je m'incline devant la mémoire de Lwennas Matoub. Nekk la rage-nni d iyi-ččan akken. Mmektiɣ-d les périodes difficiles i yesɛedda wergaz-agi, nniɣ-as muqel, Lwennas iḥureb-iten, iḥureb arbaɛ-agi di lweqt-is, nekkni on n'arrive même pas à neddukel pour continuer le même combat. C'est pour cette raison i tt-id-nniɣ, mais sans arrière-pensée. Je m'en veux, mais à mort. Parce que d Lwennas, les autres, je n'ai rien à foutre. Lwennas, pour moi, c'est mon sang. Ulac win izemren ad yi-t-ikkes. Voilà, a gma, nniɣ-ak-t-id, la preuve, ssawleɣ-ak-d, ssawleɣ-d i yemma-k, ufiɣ-d iman-iw, dayen, ẓriɣ en ce moment, tu sais très bien ma situation, je suis dans un tunnel noir, uɣaleɣ almi dayen, je me contrôle plus. Kul tiyita ansa ak-d-tettas. Alors, tuɣal-iyi-d akk la mémoire-nni ɣer deffir, nniɣ-as amek, ça fait, nɛeddi-t akk de la même façon. Ur nezmir ara ad nettu l'amour n Lwennas, le combat de Lwennas ad ikemmel jusqu'au bout. Le combat Lwennas d taqbaylit-nni propre, d taqbaylit-nni zeddigen. Yeǧǧa-yaneɣ-d agerruj. Mačči d ayen deg tzemreḍ ad tsemḥeḍ. C'est vraiment, sincèrement, je suis désolé, je suis désolé, je suis désolé un milliard de fois. Vive Lwennas Meɛṭub, vive la Kabylie, ya ḥbibi, ini-d acu tebɣiḍ, aql-ak ttmeḥsiseɣ. Pose-moi des questions que tu veux, je suis là. Bon, nekkini, pour commencer, je te remercie déjà pour les propos de Natura. Elles sont pleines de sens, elles sont très sages. Franchement, je m'attendais pas à dire ces propos-là. Juste, il faut, je pense que tu as compris aujourd'hui qu'il y a des gens qui ont été blessés, qu'il y a des gens qui ont été touchés. Je m'incline, je m'incline devant. J'ai reçu des appels de téléphone que j'ai des certains amis, c'est des Algérois, des Arabes et tout. Ils m'ont rayonné. Je comprends parfaitement. Je suis. C'est exact, mon petit frère, c'est exact. Ɣelḍeɣ, mais grave, et grave, j'aurais dû pas donner cette arme. J'aurais dû pas, j'aurais dû pas. Parce que pourquoi ? Mon combat depuis 80 à ce jour, dans la sincérité. Il y a là, n'importe qui, il peut se permettre de parler du mal sur Lwennas. Mais moi, j'ai pas le droit. Il m'a beaucoup aidé. Il m'a beaucoup aidé. Il m'a beaucoup aidé. Ulac win i d-ufiɣ di tmurt n Fransa, à mes côtés, comme Lwennas Meɛṭub, paix à son âme. Wallah, ar j'ai des larmes aux yeux. Parce que fkiɣ aɛekkaz i yiɛdawen. Ya xuya, smaḥ. La vérité, je m'attendais à ce que ce soit n'importe qui à dire une histoire comme ça, mais pas toi. Eh, tecceḍ-iyi. Tecceḍ-iyi. Tu as vécu avec lui. Ak-qqareɣ, asirem a gma, asirem a gma. Tu as participé, tu as aidé. Asirem a gma. Tu as défendu la famille. Asirem a gma, asirem a gma. Ak-qqareɣ, lxir i yexdem Lwennas di tmurt n Fransa, ulac mmi-s n tmeṭṭut i t-ixedmen. C'est pour ça que je m'en veux, amek le cœur-agi tikwal il faut le maîtriser. Dayen, s leḥrara-nni, mmektiɣ-d akk ayen iɛeddan, il faut se mettre à ma place de temps en temps. Mmektiɣ-d akk les situations difficiles i nettɛici di lweqt-nni, u mazal ayen, argaz ifka idammen-is fell-aneɣ, nekkni mazal-aneɣ ad ndawar kan din, on n'arrive même pas à s'entendre entre nous. C'est ça. C'est ça qui m'a blessé. Twalaḍ mi temmut Nna Ɛelǧiya, paix à son âme, j'ai réagi parce que moi, je réagis spontanément. Iɣaḍ-iyi lḥal ɣef les insultes-nni am akken d yemma. Pour moi, c'est la même chose. Oui, bien sûr. Pour moi, c'est la même chose. Ass-agi, l'erreur est humaine, l'erreur est humaine, mille fois pardon. Je ne devrais pas dire ça. J'étais con. Voilà. Qu'est-ce que tu veux que je, acu a gma, dayen, nniɣ-d xedmeɣ deux lives. Semḥ-iyi kan, kan dernière parole. Wallah, ar par rapport à tout ça, sendiḍ li xedmeɣ deux lives, nniɣ-asen aytmaten ad steɛfuɣ, c'est fini. Waqila je commence à déconner, il vaut mieux que je prends du recul. Zeɛma twalaḍ live-nni n sendiḍ-nni, j'ai reparlé même de cette histoire, mais je vais prendre un peu de recul. On laisse la place i wigad-agi yebɣan akkagi, ur ẓriɣ acu ara xedmen, ur reggmeɣ yiwen, ur ssexṣareɣ yiwen, je prends du recul, parce que iqerreḥ-iyi lḥal. Ar tura, je m'en veux. Amek i teffeɣ tagi? Amek i teffeɣ? Dayen, j'étais dans un trou noir, ur ẓriɣ ara comment je l'ai sorti, mille pardons à tout le monde. Akk wigad i yerran Lwennas seg wulawen-nsen, ay atmaten, ilha ssmaḥ. Ma d wigad i yebɣan ad utilizin cette polémique en leur faveur, pardon, kul yiwen deg umkan-is, ur sen-qqareɣ kemmlet, ur sen-qqareɣ ḥebset, c'est leur problème. Dagi zemreɣ ad k-iniɣ a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass. Merci beaucoup pour ces propos. Eh ben, tanemmirt-ik a gma. Pardon encore une fois. Bon courage. Merci, tanemmirt. Merci beaucoup. Ṣaḥḥit a Mass. Donc voilà, hant-wayem a Leqbayel, comme quoi il faut savoir aussi dépasser les sentiments qui peuvent nous trahir aussi, aɣ-iẓeḍwen yeɛqil-nneɣ. Ahan isawi-d Mass Amirouche, il a été capable d'assumer ses erreurs, il a été capable de discuter avec sagesse. Il faut souligner ça. Je le remercie sincèrement. Ça me touche, ça touche la famille aussi, parce que c'est important, c'est très important d'être capable d'assumer. Voilà. Nekk yiwen ass, ɣluy d ḥfaḍa, tanekra d ssaɛya. Donc, ad s-iniɣ, aɛṭik ṣṣeḥḥa Amiruc, aɛṭikum ṣṣeḥḥa yakk imi tḍefrem le direct-agi. J'espère que vous avez été touchés, que ça vous a aussi permis de, comment dire, de remettre en cause certains sentiments qui ont pu se créer avec cette polémique. Et voilà. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Vive Matoub Lounès, vive Matoub Lounès, mazal ṣṣut-is ad ibeɛzeq, et vive la Kabylie. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧǧiɣ-awen di lehna, et ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret.